This call is now being recorded. Okey, kita tengok balik ya. Okey, tadi saya bagi tahu, saya ada sebut mengenai type of reaction, electrophilic addition. Ini sangat penting untuk kamu ingat. Kalau reaction itu melibatkan starting, kalau starting material dia adalah okey, kejap. Kalau punya starting material ini adalah alkene, and then dia akan react dengan something else, type of reaction adalah electrophilic addition. Okey, macam mana kita tahu? Kamu tengok saja, pada mulanya dia ada carbon-carbon double bond. Lepas tu kalau kamu tengok pada di sebelah bahagian sini, carbon-carbon double bond dia hilang. Bila kamu tengok keadaan macam ni, kamu tahu sudah ini adalah electrophilic addition. Nama dia, okey, electrophilic addition. Kena hafal ni. So kamu kena hafal carbon-carbon double bond. Kalau dia tambah dengan benda lain, yani kamu tengok H dengan Br ini ditambah masuk ke dalam structure asal alkene tu, H dengan Br, as you can see over here. So ini adalah addition. Apa type of addition? Electrophilic addition. Okay, itu satu, itu kamu kena ingat. So the clue over here, I'm going to add down here in blue. Clue for electrophilic addition. The clue is alkene as starting and loses the carbon-carbon double bond. Okay, itu clue ya. Macam mana kita mau tahu sama ada electrophilic addition ataupun tidak. Macam yang free radical substitution tadi, itu sangat senang. Ada UV, kau nampak saja ada UV, kau sudah itu adalah free radical substitution. Ataupun kau nampak saja ada alkane, alkane saja sebagai starting material dia, kamu tahu sudah itu adalah free radical substitution. Okay? Kamu nampak alkane, ada UV, itu adalah free radical substitution. And then kalau untuk yang ini, kamu nampak saja ada alkene sebagai starting dia dan dia hilang carbon-carbon double bond. Kamu tengok pada dia punya produk di sini, yang major produk ni, kamu nampak dia hilang carbon-carbon double bond, kamu tahu sudah dia punya type of reaction adalah electrophilic addition. Okay, kenapa dia panggil sebagai addition? Sangat-sangat mudah, sebab kalau kita tengok sekarang, like I said, kamu kena ingat, sekarang alkene ini ada carbon-carbon double bond. Okay, saya akan highlight dia punya carbon-carbon double bond with the green over here. So ini adalah sites yang sangat reactive. Okay, I have highlighted the green. So this is the reactive sites. Yang dalam hijau tu, itu adalah reactive sites. Okay, kenapa dia reactive site? Sebab carbon double bond ini, saya tulis sini, because carbon double bond is a rich electron sites. Dia adalah tapak yang sangat kaya dengan elektron. Okay? Kenapa dia sangat kaya dengan elektron? Sebab dia ada double bond. Dalam sheet satu ni, kalau kamu tengok sekarang, dalam satu bond ini dia ada 2 elektron kan? Kalau dia carbon double bond, dia sudah ada 4 elektron. Dan yang satu ni, kalau kamu tengok betul-betul, kalau kamu masih ingat apa yang kita belajar masa semester 1,
bond ini adalah sigma dan juga pi. Okay, untuk carbon-carbon double bond. So, bila dia ada pi bond, elektron itu sangat mudah untuk didonatkan kepada orang lain. Okay, kenapa? Sebab dia adalah sideway overlapping. Itu masih ingat lagi lah apa yang kita belajar masa semester 1 mengenai hybridization and overlapping. Okay, so bila dia ada pi bond di sini, maksud automatically kita sudah anggap dia sebagai electron rich sites. Okay, dia rich electron site lah ataupun electron rich site. Okay, sorry, rich electron site. Boleh lah tu. Tapi ataupun electron rich site pun terima lah walaupun English tu ada agak tunggang-langgang di sana kan. Atau nama yang lebih scientific, boleh guna juga, dia dipanggil sebagai nucleophilic sites. Okay, nucleophilic site. Dia adalah tapak nucleophilik. Perkataan nucleophilik ni asalnya daripada philik maksudnya suka. Okay, suka. Okay, dia suka. Nukleo ni maksudnya nucleus. So lawan nucleophilik adalah electrophilik. Okay, kalau electrophilik dia suka elektron. Kalau dia suka elektron maksudnya dia sikit elektron lah. So kalau dia rich dengan elektron, maksudnya dia suka nukleus. Macam begitulah dia punya konsep tu. So boleh ingat inilah nucleophilic site. So bila carbon-carbon double bond ini sangat tinggi dengan elektron, dia sangat tinggi dengan elektron, dengan itu dia sangat reaktif, very very reaktif. That's why alkane tidak reaktif sebab dia tidak ada nucleophilic site, dia tidak ada electron rich sites. Okay? So, bila dia react dengan HBr ni, maka dengan itu HBr ni akan mula masuk ke dalam dia punya structure lah untuk membentuk major haloalkane. Okay? So, itu mukadimah yang penting. Ini kamu perlu tahu pasal alkene. Okay, so what about the mechanism? So what about the mechanism? Mechanism dia, step 1. Okay, saya saja bagi nama dia punya step 1 ni tidak menjadi masalah kalau kamu tidak ingat nama dia. Kita panggillah dia sebagai formation of carbocation. Kalau tidak ingat step ni pun tidak apa, nama step ni. Kisah dia punya first step ni. Okay, kalau kamu tengok sekarang,
Kita sudah tahu tadi karbon-karbon double bond itu dia adalah electron rich sites, yang karbon-karbon double bond itu kamu kena ingat dia kaya dengan elektron, okay? Sangat kaya dengan elektron. Tapi HBr itself, di sini pun akan ada nucleophilic site dan ada electrophilic sites. Okay? So yang ini saya akan tanda sekarang dalam color yang inilah. So H yang ini dia partially positif, okay? HBr tu, the H pada HBr dia partially positif. Ini pengetahuan daripada semester 1, okay? Kita tahu bahawa H itu dia sangat elektropositif. Br itu daripada group 17 sangat elektronegatif. So bila dia attach together, Br itu akan bersifat partially negatif lah. Okay, belum lagi tertulis tempat kamu. Okay, so H ini adalah electrophilic site. Suara saya boleh dengar kan? Boleh, sir. Everyone, boleh dengar suara saya? Yes, sir. Boleh, Boleh, sir. sir. Boleh, sir. Okay, sekarang apa kamu nampak? Boleh. Ada electrophilic site dan nucleophilic site? Ada, sir. Okay, good. Sebab dalam saya punya phone tidak keluar pula. Okay, sekarang Anda sudah. Now, tadi kita sudah tadi yang karbon-karbon double bond ini kita tahu ini adalah this is nucleophilic site juga sebab dia kaya dengan elektron. Okay, sangat kaya dengan elektron. Kita kena terima hakikat dia macam begitu. Kalau masih tidak boleh terima, jangan reject information. Sebab sekarang ni saya bagi semua information yang betul. So jangan reject. Contohlah dia bagi tahu siapa nama yang kita mau guna ni. Siapa? Contohlah CIV. Dia cakap, CIV itu dia berbangsa Kadazan. Kalau betul Kadazan, takkan mempersoalkan. Pernah kau cakap, saya tidak faham kenapa bangsa dia Kadazan. Saya tidak faham kenapa bangsa dia Melayu. Pernah agak persoalkan? Tidak kan? Kita menerima. Kita terima hakikat yang bahawasanya dia itu adalah bangsa XYZ. Sama juga macam case ini sekarang. Kalau saya bagi tahu benda ini kaya dengan elektron, jangan reject information tu. Terima dulu. Okay, kamu kena terima. Kalau kamu reject, kamu tidak boleh hafal benda tu. Sekarang kita ada nucleophilic site, carbon-carbon double bond. H ini pun adalah R ini pun adalah nucleophilic site. Kenapa? Sebab dia lagi elektron negatif dibandingkan dengan H yang attach dengan dia tu. So apa berlaku sekarang dalam dia punya mekanisme? Kita akan buat EPF. EPF double-headed arrow bermula daripada carbon-carbon double bond. Dia mesti bermula dari tengah. Kita push 2 elektron, kita akan culik. Okay, kita kidnap, ambil H ini. Kenapa kita ambil H ini? Sebab nucleophilic akan ambil yang electrophilic. Electrophilic itu dia mau elektron, dia kurang elektron. Okay, electrophilic itu dia adalah tapak yang kurang elektron, kurang kasih sayang. So dia mau kasih sayang daripada orang yang banyak kasih sayang. Lebih kurang macam itulah. Okay, so bila kena push sini, automatically kalau H ni sudah diambil oleh orang lain, takkanlah BR ini mau berebut juga kan? Apa dia buat? So dia akan lepaskanlah H tu. So di bond antara H dengan BR ni ada 2 elektron. Ini kita sudah settle lah, kita sudah settle yang sini ada 2 elektron. So bila dia ada 2 elektron, kedua-dua elektron itu pun akan dipush kepada BR. Cepat. Kedua-dua elektron itu pun akan dibagi kepada BR. Macam tu. Okey, ini dia punya mekanisme lah. Okey.
So bila dia sudah buat benda macam ni, apa jadi? Ini kita panggil sebagai slow reaction. Okey, kita panggil dia sebagai slow reaction lah. Kita akan letak di sana dulu slow. So apa yang akan berlaku pada alkin tu, dia akan form carbocation ion dulu. Dia akan form carbocation ion CH3 CH double bond ini akan hilang dulu sementara. Okey. Apa jadi sekarang? Kan kita sudah nampak adegan merampas sekarang ni. Okey, adegan merampas H ni. So karbon-karbon double bond ini sudah merampas H ini. So H itu akan masuk di mana? Dia akan masuk, dia tengok sekarang ada dua karbon kan, ada dua karbon pada karbon-karbon double bond. Dia akan masuk pada karbon yang lagi banyak H. Ini ada rule dia, okey? Ada rule dia. Tadi kita sudah belajar Setzev rule kan? Setzev rule itu adalah untuk penghasilan alkin. Sekarang ini adalah reaction yang melibatkan alkin. Ada beza di sana. Tadi Setzev dia melibatkan penghasilan alkin. Mana satu alkin yang major. So untuk memilih alkin yang major, kita guna Setzev rule. Tapi untuk yang ini kita bukan menghasilkan alkin. Kita ambil alkin itu pula yang kita react dengan benda lain. So bila react dengan benda lain pun akan ada rule yang kita apply untuk tentukan siapa major, siapa minor. So H itu akan masuk pada karbon yang sinilah, pada karbon yang sini. So karbon ini yang saya tulis biru ni sekarang, okey, kalau kamu akan tengok nanti dia akan muncul. Okey, sekarang sudah muncul kan H yang warna biru tu di produk ya, side? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, now the H will go to the carbon. Kamu cuma tengok pada dua carbon yang ada carbon-carbon double bond. Jangan kisah carbon yang tidak ada, bukan part of the carbon-carbon double bond. Dia duduk diam-diam di sana. Okay, jangan kacau. Kamu salin balik sahaja. Okay, so H yang sudah rampas ni akan masuk pada karbon yang lagi banyak H. Okay, ini berdasarkan rule apa ni? So, saya akan tulis di bawah sini ya. Semua sudah salin? Okay, so rule yang kita apply sekarang. So rule applied adalah, okay, ini nama seorang lah ya. Okay, the rule is, okay, is red, M, A, R, K, Markov. Nikov rule. Ini rule yang kedua lah. Tinggal satu lagi rule kita mau belajar. Then we're done with all the rules. Okay? Tadi kita sudah tengok Setzev rule. Okay? I hope that one is settled. Tidak lagi confused. Sekarang kita sudah tengok lagi satu rule. Markov-Nikov rule. Okay? The last rule itu tidak ada dalam mekanisme. The last rule kita akan belajar dalam chemical properties nanti. Okay? Dia punya rule ketiga tu anti-Markov-Nikov. Bukan anti-anti, dia ANTI. Okay? So, Markov-Nikov rule. Markov-Nikov rule ni dia bagi tahu bila alkin react dengan benda lain, dia react dengan electrophile. Okay, ini electrophile lah, yang electrophilic site kan electrophile. That's why nama dia electrophilic addition, sebab kita tambah electrophile dalam sini. Okay, electrophile itu yang masuk di sini. So, dia berkata bila alkin ini react dengan electrophile, H plus ni lah, dia akan masuk pada karbon yang lagi banyak H, okay, as the carbon-carbon double bond. Tidak perlu kamu rasa, kenapa? Memang itu sudah ditetapkan. So, kalau sudah diciptakan kucing macam tu, anjing macam tu, tidak perlu kau kasih kendis kepala kau. Kenapa lah Tuhan mencipta kucing macam begini? Tidak perlu.
terima hakikat. Oh, kenapalah warna itu dipanggil warna hitam? Tidak perlu. Memang sudah hakikat, memang kita sudah set kali itu kita panggil dia kali hitam dalam bahasa Melayu. Macam begitu kita belajar organik. Kita terima dulu benda tu. Okay, so sekarang ini Markov-Nikov rule. Kalau kamu nampak benda ni sekarang, kamu nampak macam mana? Dia punya starting adalah alkene, lepas tu ending dia adalah haloalkane, lepas tu ada major liner. Tanya apa rule yang di-apply dalam ni? Rule adalah Markov-Nikov rule lah, Markov-Nikov rule ataupun anti-Markov-Nikov rule. Itu nanti saya akan explain macam mana situasi anti-Markov-Nikov rule. Okay, so Markov-Nikov rule bagi tahu dia cakap the more kejap. Okay, the more the electrophile dalam situasi ini H+ lah, H+ kan, proton tu. Electrophile goes to the carbon at carbon double bond with more number of H, dalam kurungan more stable. Bila dia more stable, forms major product. Lebih kurang macam beginilah Markov-Nikov rule punya definition lah. Kalau tidak ingat definition dia ni, still bagi saya jangan paksa diri dulu. Cuba ingat benda-benda yang simple-simple yang kalau boleh jangan salah. Okay, kamu faham dulu. Kamu faham yang ini, kamu faham. Okay, Markov-Nikov rule bagi tahu electrophile tu H+, goes to the carbon, pada carbon-carbon double bond with more number of H. Okay, supaya dia jadi more stable to form major products. Itulah Markov-Nikov rule dia. So kita sudah form dia punya carbocation ion kan, step 1. So step 2, apa jadi pada step 2? Okay, 2 step saja mekanisme ni. Kita tengok dulu ada carbocation ion kan? Ada carbocation ion sekarang ni. Tadi saya sudah bagi tahu kalau ada carbocation ion jangan terburu-buru. Kalau masih lagi noob pemikiran tu, kalau masih agak noob lagi, jangan terus buat. Kamu kena tengok dulu, you stop and you stare and you think. Okay, sekarang saya ada, kalau saya tulis di bawah sini, kita ada, mana sudah tu? Okay, kita ada secondary carbocation ion. Okay, so kamu stop, kamu tengok. Okay, kita ada carbocation ion. Kau stop dulu. And then, okay, kamu tengok, kamu fikir. Kalau saya pindah pergi sebelah, kalau kita mau shift ke sebelah kan, kita mau shift pergi sebelah sini, adakah dia akan form more stable carbocation ion? Kalau dia pindah ke sebelah lagi satu, adakah dia form more stable carbocation ion? Ternyata tidak kan? Sebab, kamu tengok sebelah menyebelah dia ni, kalau dia pindah pergi sebelah, jadi primary carbocation ion, which is as stable than secondary carbocation ion. Kalau dia pindah ke sebelah yang sini lagi pun dia akan jadi primary carbocation ion, which is lagi tidak stabil daripada secondary carbocation ion. Dengan itu, tidak perlulah kita shift, tidak perlulah kita rearrangement. Okay, so kamu kena tengok keadaan. Tidak semestinya kita akan always do 1,2 hydride shift, 1,2 methyl shift. Tidak perlu. Okey, sekarang ini bila kita tengok pada keadaan carbocation ion ini sudah yang paling stabil untuk keadaan ini kan, yang paling stabil sudah. So kita akan terus masuk ke step yang seterusnya, yang fast step. So step 2.
formation of haloalkane. Okey, kita akan form haloalkane dia sudah ni. So kita nampak tadi punya carbocation adalah CH3, CH, CH2. Where is that? Okay, so kita ada H di sini yang sudah masuk tadi. And then kita ada juga the plus charge di sini carbocation tu. Jadi carbocation di sana. Okay. So apa jadi sekarang? Datanglah Br minus. Datanglah Br minus. Br minus ini datang dari mana? Yang tadi tu yang putus. Kalau kamu tengok di atas, kalau kamu tengok di atas yang kamu lukis tadi, kan putus tuh yang HBr tuh, dia putus. So Br tu datang, dia akan attack. Dia akan attack carbocation ini. Dia akan attack dari lone pair ni, dia akan attack di sini. Okay, kalau attack pada plus charge itu. Saya mau tanya, Pak. Ya. Kan yang step pertama tuh, formation of carbonation tuh, kan yang positif tuh dia attack yang mau hidrogen dekat karbon tuh kan. Jadi lepas tuh Br tuh, Macam mana mau pos? kan yang step pertama tuh, Ya. kan yang hidrogen tuh dia pergi yang mau hidrogen dekat karbon, dekat double bond. Kan? Lepas tuh Br tuh, Br tuh dia perlu salin nggak dekat slow reaction tuh? Kalau mau salin, boleh. Kalau tidak mau pun tidak apa. Sebab nanti kita akan tulis di step yang kedua. Oh gitu, thank you sir. Yang maksud kamu ini kan? Kamu mau tulis juga yang BR ni kan? Boleh, tidak masalah. Tulis saya dulu di sini pun tidak ada masalah. Tapi kena pastikan nanti cepat yang muncul tu di atas. Okey, sekarang muncul sudah. Yang ini kan maksud kamu, mesti ke tidak? Ya sir. Di produk. Nah, kalau mau tulis sekali, boleh. Tidak ada masalah. Much better kalau mau salin balik. Tapi yang penting, kamu kena ada dia datang balik pada step yang kedua. Pada step kedua ini, Br minus itu akan masuk. Ini macam ni, dia akan masuk di carbocation yang kamu form tadi. So ini adalah fast reaction. It's a very fast reaction. Pada slow and fast, itu pun tidak perlu dulu kamu tanya. Okay, sebab itu sangat rumit untuk kita explain dan kamu akan terima. Banyak benda nanti kamu akan cuba absorb dalam satu masa. So kamu kena ingat saja, dia ada slow and fast. Okay? Dan bagi saya, masa student, saya anggap dia fast. Kenapa? Sebab kita ada positif dan negatif. So cepatlah reaction itu berlaku. Ada yang sangat-sangat kurang elektron, sangat-sangat banyak elektron. So reaction itu akan cepat berlaku. Kalau yang satu tu agak banyak elektron, agak sikit elektron, mungkin dia lambat sikitlah reaction itu mau berlaku. Lebih kurang macam begitulah cara saya belajar dulu. Untuk saya cuba ingat benda ni. So bila dia sudah masuk dalam tu, terwujudlah, terhasillah CH3, C, H, CH3, H itu kamu akan salin balik di bawah based on Markov-Nikov tadi, and then Br itu akan masuk di tengah. So dapatlah kamu punya major product. So ini major product based on what rule tadi? Markov-Nikov rule. Okay, so ini major product based on Markov-Nikov rule. Kena ingat cara eja nama Markov-Nikov rule tu, itu kena betul. Jangan salah eja time exam. So yang mekanisme. Sir. Yes. Yang C dekat meja tu bang, macam
lebih sudah yang melekat dekat karbon tuh. CH3 habis itu ada H lagi bawah macam 4 Ya, sudah. dua. Ya, saya salah tulis. Okay, thank you. So ini dua lah. Akan selalu check up. Sudah ubah dua kan? Ya, so, mantap, so, mantap. Okay, thank you. Now, so itulah mekanisme yang ketiga. Sangat-sangat simple. Kita ulang balik konsep yang carbohydrate ion itu tadi, tapi tambahan itu yang carbon double bond itu dia rich electron site lah, ada electrophilic, ada neutrophilic. Okay, kita coba tengok sekarang pukul berapa sudah. Okay, ada setengah jam. Saya cuba ajar yang keempat lagi ya. So nanti saya akan bagi ini kamu send dulu. Nanti saya akan bagi latihan-latihan dan saya akan bagi lagi beberapa contoh video. At least sekarang kamu sudah paham what is going on lah. Now kita tengok yang keempat. We're almost finished for the fourth one. Ana sudah warna putih. Okay. So Markov-Nikov lah pula. Mekanisme yang keempat. So ini bila kita mau tukar alkin, masih alkin lagi ya, alkin sebagai starting material, kita convert pergi alkohol. Okey, kita ubah pergi alkohol. Tadi alkin ubah pergi haloalkane. Sekarang kita mau ubah alkin pergi alkohol pula. Macam mana? Masih lagi dia punya type of reaction kejap hallucination. Okay, ini hydration. Type of reaction masih lagi electrophilic addition. Masih lagi. Okay. Tapi sekarang kita akan mana tu warna kuning? Okay, warna kuning. Chemical reaction. Contoh chemical reaction. Saya ambil satu lagi jenis alkin. Okay, contoh alkin. Saya dah skeletal sekarang ni ya, supaya kamu akan expose kepada banyak form lah. So, contoh 1, 2, 3, 4. Kejap. Okay, saya letak satu sini. Okay, saya letak satu lagi sini. Saya letak, don't do that. Okay. Sekarang kita ada satu structure yang agak menakutkan lah muka dia, tapi sebenarnya benda ni senang. Kita apply benda yang rule yang sama, skill yang sama. Actually benda ni adalah lebih kurang apa yang kita sudah buat tadi. Tambah, sekarang ini kita akan react dengan water. Okay, we're gonna take water like this. Dan kalau dia react just with H2O, dia react just with H2O macam begitu. Sangat susah untuk reaction ini move forward. Kenapa? Sebab water itu macam agak tidak begitu reaktif lah. Lambat reaction yang akan berlaku. So untuk kita move the reaction forward, dia bukan macam HBr tadi. HBr itu sangat-sangat reaktif, okay? Tapi H2O ini dia tidak begitu. That's why kita boleh minum air kan? Sebab H2O itu tidaklah begitu reaktif. So untuk kita move the reaction forward, kita perlu tambah sedikit acid. Okay? Kita perlu tambah sedikit acid. Kita tambahlah concentrated H2SO4. Apa-apalah acid kamu mau tambah. HCl pun boleh, H3PO4 pun boleh, tidak menjadi masalah. Alright. Okay.
So apa berlaku sekarang? Ini ada sedikit tricky ya, dia tricky sebab akan melibatkan rearrangement. Kita tengok dia punya major product, kamu akan dapat okey, kamu akan dapat macam ini. Ini macam, kenapa ni? Kenapa tiba-tiba yang purple ni? Kalau kamu tengok sekarang purple ni dia satu ni kan ada, kalau kamu tengok pada reactant site ni, dua methyl ni pada carbon yang sama. Kenapa tiba-tiba methyl dia pindah? Ini akan ada melibatkan rearrangement. Okey, kita cuba tengok. Sekarang masih sama juga. Carbon double bond ini adalah nucleophilic sites. Dia nucleophilic site, dia rich, dia sangat kaya dengan electron density. So dia yang akan attack. So mekanisme dia ni sekarang, mekanisme sama juga. Step 1, formation of carbocation. Step number 1, formation of carbocation. So apa jadi sekarang? Kamu akan ada H, kamu akan react dengan benda ni. Kalau dia minta mekanisme lah. Kita simplify dia. Kita akan ada benda ni. H3O+. Okey, nampak? Okey, dari mana datang benda ni? Dari mana datang tiba-tiba H3O+ ni? Sebenarnya ini sudah kita shortcutkan dia. Kita tidak perlu tunjuk macam mana H3O+ itu terbentuk. Ini adalah H3O+. H3O+. Sebenarnya dia terbentuk daripada reaction H2O ni dengan H2SO4. Diorang react dulu. H2SO4 tu dia activate lah, dia kasih activate H2O ni. Bila dia sudah activated, dia jadi H3O+, jadilah benda ni. Tapi kita tidak tunjuk, tidak perlu tunjuk. Okey, tidak perlu tunjuk benda tu. Untuk buat mekanisme, tunjuk yang ini saja, H3O+. So ini melambangkan acidified water lah. Ini kita panggil sebagai acidified water yang sudah di acidifiedkan. Okay. So macam biasa, yang ni dia akan ambil H ni sebab dia kaya dengan elektron. Lepas tu bond ini akan putus. Dia akan bagi pada oksigen sebab oksigen tu more electronegative. So kamu akan apa sekarang? Okey, ada 2 EPF sekarang kan, warna merah. Okay. Lebih kurang macam tadi kan, cuma kita guna H3O+. H itu juga yang diambil. So, kamu nampak sudah sekarang, every single time memang H yang akan dirampas. Kesian H ni. H ni umpamanya orang yang lemah, yang mudah dirampas. Okay, siapa-siapa boleh ambil dia. Siapa-siapa yang kaya boleh merampas H. Okay, siapakah H dalam hidup anda? Cuba fikirkan sekarang. Okay. So, again, benda ini sama juga, kita akan mulakan dengan slow reaction dulu.
formation of carbocation ini adalah agak slow. Okay, so based on Markov-Nikov, H2, H yang itu akan masuk ke karbon sinilah. Okay, saya akan lukis ya, akan masuk ke karbon di sana. Kenapa? Sebab kalau kamu tengok pada skeletal structure ni, karbon yang di hujung ni sekarang, kalau saya bagi nombor, saya bagi nombor karbon tu. Okay, ini karbon number 1 kan, ini karbon number 2. Macam itulah. Karbon number 1, dia lagi banyak hidrogen daripada karbon number 2 sebenarnya. Kalau kamu tengok betul-betul. Okay, kalau kamu tengok betul-betul sekarang, karbon number 1 ni actually dia ada 2 hidrogen yang tersembunyi. Kita tidak tunjuk sebab saya guna skeletal. Okay, pada karbon number 2 sekarang yang kuning ni, dia cuma ada 1 hidrogen. Okay, tersembunyi sebab kita guna kaedah skeletal untuk melukis. Okay, so dengan itu, H yang kamu rampas ni akan masuk pada karbon yang number 1 yang lagi banyak H tu. Dia jadi macam ni lah. Dan apa yang berlaku sekarang karbon number 2 tadi tu, mana sudah warna merah? Okey, karbon number 2 akan menjadi carbocation. Dengan itu, ini adalah secondary carbocation. Okey, jadi secondary carbocation. So apa kita sudah bincang pasal secondary carbocation? Kita kena stop and think about it. Can we shift? Boleh tidak kita shift benda ni untuk menjadikan dia carbocation yang lebih stabil untuk menghasilkan produk yang lebih major. Kamu rasa-rasa boleh shift? Boleh. Okay, Boleh, sir. Nasib baik ada orang. Saya ingat saja cengkuk saya tadi. Yes, boleh. Betul. So, step tu ada tambahan. Ini ada rearrangement. Akan berlaku rearrangement. So, rearrangement ni bermaksud ada shifting lah. Berlaku shifting sekarang. Okay. Dia akan shift ke mana dan ke mana ni? Dia akan shift ke tengah ni. Dia akan shift dengan methyl. Tadi kita sudah tengok 1,2 hydride kan? Plus charge. Yes, betul. Tadi kita sudah tengok dia berganti tempat dengan H. Sekarang ini ada satu lagi jenis shifting. Ada 2 saja shifting yang kamu perlu tahu. 1,2 hydride shift, 1,2 methyl shift. Okay, nombor 1,2 tu kekal, tidak akan berubah jadi nombor lain. Tidak akan jadi 2,3, tidak akan jadi 4,6, tidak akan. Sebab 1,2 itu menunjukkan dia sebelah menyebelah. Okay, so dia akan shift. Okay, benda tu akan shift. One, 2, 3, 4. So dia akan shift ke sini. So H2 akan ke sini. Dan plus charge itu akan di sinilah. Okay. So berlakulah dia punya, sorry. Jangan dulu lah. Ulang balik. Okay, kita lukis dulu balik. Ini. So di atas sini kita akan tulis 1, 2 methyl. So bila sudah shift, then you get 1, 2, 3, 4. Dia shift. Dapat H di sini. Dan plus charge itu berada di sini. So dia sudah shift lah. Okay, berlaku shifting. So kita nampak sekarang yang ini adalah secondary carbocation. Dia berubah menjadi tertiary carbocation, which is more stable. Paling stabil. Dan ini less stable. Betul. Boleh juga most stable pun boleh.
So ini yang kamu akan buat, kena shift. Okay? So bila sudah shift, baru kita akan masuk pada step yang ketiga. Okay, ini step yang last sudahlah. Okay, so step 3 sama macam yang tadi, formation of, ini sekarang bukan haloalkane lah, formation of alcohol. Formation of alcohols. Tadi mekanisme yang ketiga tadi haloalkane kan, kita melibatkan HBr. Sekarang kita melibatkan acidified water. Alright, so kita salin balik tertiary tertiary carboxylate ion 1, 2, 3, 4, 5 1. Okay, salin balik benda tu. Saya akan letak balik H sini supaya kamu akan nampak. Okay, ada dia punya plus charge di sini. So siapa yang akan datang sekarang ni? H2O yang akan yang akan masuk sekarang adalah another yang masuk sekarang adalah water. Water akan masuk. Mana tu? Okay. So oxygen. Sebab tadi ni yang putuskan. Dia form yang water ni. Kalau kamu tengok. Okay. So daripada lone pair water ni, kamu akan push. Okay, attack carboxylate ion tu. Okay, kamu attack the plus charge. So ini adalah fast. Okay. So you'll get something macam ni lah. Okay. Belum stabil lagi ni. Okay, belum stabil lagi. So jadi, untuk stabilkan ini, datang lagi satu molekul water. Okay, kita sambung dalam sini ya, step 3, tidak ada masalah. Datang lagi satu molekul air, so 2 kalilah datang molekul air ni. Untuk yang ini, apa yang dia akan buat, daripada lone pair tu, lone pair of oxygen, dia akan ambil pula one of the H. Dia ambil H ini. Okay, sudah ambil H itu. So, bond yang memegang H yang diambil itu akan ditolak untuk masuk ke sana. Z, siapa? Dia ditolak masuk pada oksigen macam tu. Itu lagi kemas lah. Saya ubah yang kedua, kamu tengok. Okay, so dia akan jadi macam tu lah, dia akan putus. So terbentuklah kamu punya alkohol. So dapatlah alkohol dia, iaitu 1, 2, 3, 4 macam begini. Terus itu ada OH. Ada H sini. Plus dengan kita bentuk balik H, O, H, H. Okey, kita bentuk balik yang ini lah. Terbentuk balik kamu punya CO+. So inilah dia punya mekanisme. Okey, dia ada agak panjang sikit lah. Tapi sebenarnya agak ringkas juga, lebih kurang sama macam yang tadi.
Okey, ada apa-apa soalan? Ada 7 minit lagi. Boleh tanya. Kita sudah habis 4 mekanisme lah. So untuk kelas yang seterusnya kita akan bincang benzin dan juga SN1, SN2 dalam minggu boleh habiskan. Okey, soalan. Sir. Ya. Untuk yang fast and slow tu kalau Ya. terlupa label, salah kah? Saya mendengar. Kalau untuk fast and slow tu, kalau lupa label, Ya, tidak bagi markah. salah Kena kah? ingat. Okey, ada soalan lain? Ya. Dia mesti ada. Menjawab soalan ya, Syafiqah? Syafiqah tahu kan? Yes, sir. Okay, sir. Hello? Okey, menjawab soalan. Yes, sir. Thank you, sir. Hello? Oh, ya. Okey. Yes, sir. Ada lagi soalan? Dapat lain. Thank you, sir. Ada 5 minit, 6 minit lagi. Yes, sir. Thank you. Ada lagi soalan? Dadah. Okey. Sir. So kita Jadi- sudah ya. Jadi kalau free radical salah yang semua ni fully headed ke sir? Fikri tidak dengar. Untuk free radical siapa sir yang half headed arrow Betul. sir? Okay sir, thank you. Yes, that is right. Free radical saja yang half headed. Yang lain semua full double headed. Sir, untuk Okey, kalau tidak ada apa. Ya. untuk formation of alcohol, the second error no need to label fast or slow. No need. Itu you don't have to. Yang bawah ni kan? The second arrow over here, right? Siri, you are talking about the one yang ada corner sikit kan? This one no need. You don't have to put fast over here. Fast itu cuma bila carbohydrate ion itu di attack. Bila carbohydrate ion kena attack, itu dia sangat fast reaction. Okay, sir. Jadi sir kalau ndak macam yang step 3 Is that okay? sir. Is that okay? All right. So I think you have another class after that. Okay, step 3 ya. Kalau macam step 3 itu kan sir, yang kalau dia ndak stabil lagi, memang ada kona tu kan? Bukan ada kona lah, memang ada tambahan anak panah Yeah, nih kan? I've lost you, Fikri. Okay, Fikri saya tidak dengar ada suaramu. Oke sir. Nantilah saya chat sir. Ya. Ya. Ada tambahan anak panah. Betul, itu betul. Akan ada tambahan anak panah di sana. Oke sir, oke. Boleh. Thank you, Tidak apa. Sekarang ini kita sudah settle dia punya basic ni lah. So bila saya bagi latihan nanti, at least kamu sudah boleh buat basic dia tu kamu sudah tahu, dan bila kamu buat latihan, kamu faham sudah apa yang sedang berlaku, at least 60 to 70% lah. Okay, so I think that's all for this evening for chemistry. So you can proceed to your next class. Kita akan jumpa lagi pada jam yang akan datang, CPU 01 and BP32. Kita akan sambung dengan mekanisme benzin. Itu dia walaupun ada 4, tapi bila kita belajar satu, automatically kita sudah faham semua. Okay, so thank you very much everyone. I'll see you guys next time. Thank you, Thank you, sir. sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.